Hnub no peb ua ke tuaj nim no yog txhawb dlaag txhawb zug rua peb kev ua Vaajtswv hauj lwm nyob rua huv peb lub neej txwj nkawm thawj coj. Yog le ntawd yuav ua le caag txhaj le ua tau? Peb ua Vaajtswv tsaug, tsi paub xyoo taag lug lawv mej tsau sab ua dlaab tsi, qee tug tsau sab khwv noj khwv haus, qee tug tsau sab moog nrhav nyiaj nrhav txag moog rua ntau hom. Tig lug saib huv Vaaj Lug Kub mas peb kuj pum has tas phau laus kuj has txug kev tsau sab. Yog le ntawd zaaj hnub no peb kawm ua ke yog tsau sab ua Vaajtswv num rua lub xyoo tshab tom ntej nuav. Zaaj no peb tub nov xib hwb Kws Pheej muab nyeem rua peb nyob rua Loos tshooj 12 nqe 16 txug nqe 11 lawm. Nyob huv ntawd kuj sib tshaab sib chaw me ntsis ib lub ntsab lug rua tom 1 Petus tshooj 4 nqe 7 txug nqe 11, peb tsi nyeem tab sis nwg zaaj no nwg sib tshaab sib chaw le nuav. Peb tub nyeem nqe 8, peb lwm lawm. Yog le ntawd lub sij hawm no kuv xaav kuas mej sawv ntsug peb ua ke thov Vaajtswv. Peb tus Vaajtswv, peb ua tsaug ntau kws koj hlub peb, koj pub peb ua neej nyob rua lub nplaj teb nuav, nub dlhau moog ua hli, hli dlhau moog ua xyoo, xyoo laug taag lawm xyoo tshab tuaj. Yog ib xyoo tshab kws peb paub nub nua tsi paub peg keg. Yog koj tseem tsi tau lug, koj tseem xaav kuas peb ua ko teg num ntxiv. Vaajtswv, peb cheem tsum koj paab rua peb kuas peb txaus lub dlaag lub zug, txaus lub laaj lim tswv yim, txaus lub peev xwm. Tsis txiv peb tug kheej peb yuav tsi tau, tab sis peb vaam khom koj, hab dlhau ntawm koj txuj lug txhawb peb lub dlaag lub zug. Nub nua yog ib nub tshwj xeeb rua cov txwj nkawm thawj coj, rua qhov kws peb muaj lub meej mawm thawj coj, tab sis qee zag peb cov dam tsev qee tug tub tsi tau paub kev yuav thawj coj, tsi tau paub tas yuav le caag. Vaajtswv, koj yog tug xaiv peb, koj yog tug muab meej mawm rua peb, koj yog tug ca peb ua koj teg num kws koj xaav kuas peb ua. Yog le ntawd nub nua peb ua ke kawm koj txuj lug, saib qha le caag rua peb. Peb ua koj tsaug, thov koj Vaaj Ntsuj Plig siv nyuam yaus lub qhov ncauj qha koj txuj lug, kuas suav dlawg nkag sab to taub. Thov koj Vaaj Ntsuj Plig pub hwj chim rua koj txuj lug, kuas muaj ceem ntxag rua peb txhua leej txhua tug lub sab lub ntsws. Thov koj Vaaj Ntsuj Plig ntsug ua hauj lwm ncig log rua huv lub tuam tsev nuav. Thov koj tus nplaim suav tawg ua laaj kaab tiv thaiv peb. Peb ua koj tsaug, muab lub sij hawm no tso rua koj Vaaj Ntsuj Plig ua tus kaav taag nrho. Peb tuav Tswv Yexus koj lub npe thov, Amees. Suav dlawg nyob puas tau. Zaaj no peb yuav kev saib peb lub ntsab lug. Lub ib yog le caag yuav tsum tsau sab ua Vaajtswv num. Lub ob yog yuav le caag tsau sab ua Vaajtswv num. Lub peb yog koob moov rua tus tsau sab ua Vaajtswv num. Nuav yog peb lub ntsab lug nyob rua huv zaaj nuav, nyob rua ntu Vaaj Lug Kub kws peb nyeem taag. Zaum no peb moog lub thib ib yog, yog le caag yuav tsum tsau sab ua Vaajtswv num. Peb saib nyob ntawm nqe 17, Loos tshooj 8 nqe 17, qha rua peb tas vim peb yog Vaajtswv me nyuam. Qhov li yawj lossis qhov vim tshij kws peb yuav tsau sab Vaajtswv num, vim peb yog Vaajtswv nyuam lawm. Nqe Loos Kub nuav has tas vim peb yog Vaajtswv cov me nyuam lawm, peb yuav tau txais tej koob moov kws nwg npaaj tseg rua peb. Cov nam txiv thawj coj, koj hab kuv peb yog tag tag, qhov tseeb tag peb tub tsi muaj feem yuav luag txais tej koob moov kws nwg npaaj tseg rua peb. Tab sis vim nwg hlub peb, nwg xaiv peb, thaum kws peb lug ntseeg Vaajtswv, peb tau ib lub meej mom hu ua Vaajtswv cov me nyuam. Peb yog Vaajtswv tub, yog Vaajtswv ntxhais. Thaum kws yog Vaajtswv tub, yog Vaajtswv ntxhais lawm, Vaajtswv yuav tseg tej koob tej moov kws Vaajtswv npaaj tseg cia rua Vaajtswv cov tub cov ntxhais. Vim le ntawd, yog Vajtswv tub, yog Vajtswv ntxhais lawm yuav tsum rau sab ua Vajtswv hauj lwm. Lub vim sij thib ob los yog lub li yawj thib ob, vim tub txug lub sij hawm kawg lawm. Yog li cas yuav tsum rau sab Vajtswv num, rua qhov lub sij hawm kawg kws Tswv Yexus yuav rov qab lug tub ze heev lawm. Peb saib dlhau ob nqe Vaj Lug Kub kws yog nyob rau huv 1 Petus tshooj 4 nqe 7 hab Thexalaunikis. 1 Petus tshooj 4 nqe 7 lub ntsab lug ib has li nuav tas, nim nuav twb yuav txug lub sij hawm kws ib puas tsaav yaam huv nplajteb nuav puag tsuaj. Cov nam txiv thawj coj, peb taab tom nyob rua ntu caij nyoog kws txhua yaam huv nplajteb nuav txawv txaav lawm ntau piv li thaum peb lug ntseeg Vajtswv. 20, 30 lub xyoo nuav thaum peb lug ntseeg Vajtswv, nws txawv li nim no peb txuj kev ntseeg. Mas ntau yaam vam meej tuaj li lawm, tab sis peb yuav tig lug saib lub nplajteb nuav zoo li tug lub teev tsoob kws taab tom ncig ntawm nuav, taab tom ze zuj quas zug rua hnub Tswv Yexus yuav rov qaab lug, taab tom ze zuj zug rua ib puas tsaav yaam huv nplajteb nuav kws yuav puag tsuaj. Yog li ntawd lub sij hawm nuav yog lub sij hawm kws peb haj yam yuav tsum rau sab ua Vajtswv hauj lwm. Yog peb tig lug saib lub nplajteb no kev vam meej mas Thexalaunikis tshooj 5 nqe 3 has tas, thaum suav dlawg has tas peb tau zoo noj hab tau zoo nyob kawg li lawm, tam sim ntawd puab yuav raug kev puag tsuaj, puab yuav tsiv tsi dlim ib yaam li tug quas puj kws nyob mob plaab yuav yug miv nyuas, nwg yuav tsiv tsi dlim li. Tig lug moog saib lub nplajteb, tig lug saib tej kab tej khw, tig lug saib tej tuab neeg, txhua yaam vam meej, txhua yaam tau zoo noj tau zoo nyob. Tig lug saib zoo li txhua yaam kws tsi muaj ib yaam kws tas koj yuav yuav tsi muaj. Yog koj muaj nyaj ces yuav tau txhua yaam kws koj ntshaw. Dlhau li ntawd lug ib kauj ruam vam meej ntxiv yog koj hu xwb luas coj tuaj ti nkaus ntawm qhov rooj, tsi xaav yuav los tuaj txug ntawd li. Peb tau nyob lub tsaam thawj kws vam meej txug qeb nuav. Tab sis Vaj Lug Kub nuav qha meej heev rua peb tas ntu sij hawm nuav haj yam yog ntu sij hawm kws peb yuav tsum rau sab nrog ua Vaajtswv teg num hab. Rua qhov txhua yaam huv nplajteb nuav taab tom ze zuj quas zug rua nub Tswv Yexus rov lug. Yog li ntawd peb haj yam yuav tsum rau sab nrog ua. Ib lub vim sij ntxiv peb pum tas Vaajtswv yuav taug peb zaaj, rua qhov peb yog Vaajtswv tub Vaajtswv nyuam, rua qhov peb yog cov kws Vaajtswv xaiv ua Vaajtswv num. Rua qhov Vaajtswv yuav muab nqe zug rua cov kws ua Vaajtswv num. 2 Kauleethaus tshooj 5 nqe 10 has tas rua qhov peb txhua tug yuav moog sawv ntawm Yexus Khetos lub xub ndlaag, nwg yuav taug peb zaaj hab muab nqe zug rua peb txhua tug lawv le tej num kws suav dlawg tau ua lug lawm. Thaum suav dlawg tseem ua neej nyob nuav tsi has ua zoo lossis ua phem. Cov nam txiv thawj coj, ua Vaajtswv tsaug, Vaajtswv muab lub meej mom rua kuv rua peb suav dlawg ib leeg ib teg num ua rua Vaajtswv. Nyob rua teg num kws ua rua Vaajtswv nuav, ib nub moog sawv ntawm Tswv Yexus xub ndlaag, es nwg yuav taug peb zaaj quas zug. Koj txawm yog ua tug li caag los nwg yuav taug has tas, yog li caag thaum ntawd koj ua ko. Yog has tuab lu lug nuav, kuv xaav tas muaj qee yaam ntshai peb yuav teb tsi taug Vaajtswv. Muaj qee qhov ntshai peb yuav tsi pum qhov qaab teb Vaajtswv. Yog li ntawd qhov nuav yog qhov kws ze lub sij hawm Tswv Yexus yuav lug, ze lub sij hawm kws peb yuav moog teb tej lu lug li nuav rua Vaajtswv. Qee tug yuav xaav tas xej peem thaum ntawd tau ces moog nyob ntuj ceeb tsheej, tsi tau ces ua sab qi muag nti moog ntuj tawg xwb. Tab sis peb txhua tus paub tas ntawm lub rooj kws taug nuav tsis yog taug kuas koj tau zoo los taug kuas koj mus nyob ntuj tawg. Ntawm nuav yog qhov nqi zog. Yog peb rau sab ntso ua Vaajtswv tes num kws Vaajtswv muab rua peb ua nuav, Vaajtswv yuav muab nqi zog rua txhua tug lawv le tej num kws suav dlawg tau ua lug lawm. Es peb yuav teb Vaajtswv, Vaajtswv yuav qhuas peb, lossis Vaajtswv yuav has le caag rua peb, yog nyob ntawm peb tes num kws peb ua rua Vaajtswv. Peb yaam ntawd yog peb yaam kws yog le caag peb yuav tsum rau sab ntso ua Vaajtswv hauj lwm. Yaam thib ib yog peb yog Vaajtswv nyuas. Yaam thib ob yog Tswv Yexus tub yuav lug ze ze lub sij hawm. Yaam thib peb yog Vaajtswv yuav taug peb zaaj. Peb yaam nuav yog qhov kws peb yuav tsum rau sab ua Vaajtswv num. Ntxiv moog peb pum has tas, yog le ntawd yuav ua le caag, yuav ua caag txhaj rau sab ua tau? Yog dlaab tsi mas rau sab tau, tab sis yog Vaajtswv num lawm yuav ua le caag rau sab tau? Cov ntseeg, cov thawj coj, cov txwj nkawm thawj coj, cov xib fwb, koj ho kuv peb yog neeg nqaj tawv, tseeb tag peb txawj qaug zug. Tab sis peb tug lug saib nyob rua huv Vaajtswv txuj lug txhawb peb zug. Yog yuav rau sab tau ua Vaajtswv num, mas tsi muaj ib yaam tshuaj dlaab tsi yuav zoo tshaaj qhov kws thov Vaajtswv. Rua qhov kev thov Vaajtswv nuav yog yaam tshuaj lossis yog yaam tswv yim kws zoo tshaaj plawg paab rua peb txhua tug. Nyob rua huv nuav yog 1 Petus tshooj 4 nqai 7 lub ntsab lug 2 has tas, yog le ntawd mej yuav tsum tswj mej lub sab, ceev faaj hab nquag thov Vaajtswv. Koj yuav rau sab ua Vaajtswv num lossis tsi rau sab, saib yog koj puas thov Vaajtswv xwb. Cov nam txiv thawj coj, kuv tus kheej txawv tsi luj li mej li, peb txhua tug yeej qaug zug qee zag peb tug kev nkaus. Peb cov thawj coj, peb cov xib fwb qee zag peb lug nyob puas tsawg, peb yuav npaaj ib zaaj lug qhuab qha, tab sis ua li peb cov xib fwb nyob nraag peb qee tug, xib fwb Paaj Tshoob has, khaws tau tsij mem lug tuav, tsi pum qaab yuav sau dlaab tsi. Thaum ntawd peb yuav tau lug thov Vaajtswv, kuv tus kheej los tuaj yaam. Muaj qee zag cov xib fwb, cov thawj coj nyob lwm qhov qee tug hu hab caw kuas kuv moog paab muab ib zaaj lug qhuab qha, tab sis puab tub muab lub npe lawm. Zag no kuv saib lub npe, kuv tsi pum qaab tas yuav moog nrhav Vaaj Kub twg. Tab sis taug kawg txug qhov kws thov Vaajtswv txhaj le pum xwb. Cov nam txiv thawj coj ua Vaajtswv num ntau yaam heev le kws peb cheem tsum yuav tsum ua Vaajtswv paab, yog Vaajtswv tsi paab peb tsi pum qaab le. Tshwj xeeb yog nqai Vaaj Kub nuav has tas, yog le ntawd mej yuav tsum tswj mej lub sab. Nuav yog lub ntsab lug ntawm kev thov Vaajtswv nuav. Paulus sau tsaab ntawv moog rua, Petus sau tsaab ntawv moog rua cov ntseeg, Petus has tas, mej yuav tsum tswj mej lub sab. Yog le caag yuav tsum tswj? Rua qhov peb lub sab, qee zag peb xaav lawv le peb lub sab nyam xwb. Xyov puas hum Vaajtswv sab. Tsi taag le ntawd xwb, qee zag peb lub sab kub dlhau lawm, xyov puas hum Vaajtswv sab. Qee zag peb lub sab tsuas yog xaav moog rua ib seem xwb. Xyov tes seem kws Vaajtswv xaav kuas peb ua yog seem twg tsi paub, yuav tsum thov Vaajtswv. Lub ntsab lug thib ob, Petus tas ceev faaj. Qhov ceev faaj nuav muaj ntau yaam nyob rua huv nuav, lub ntsab lug nuav. Peb yog ib cov kws ua Vaajtswv hauj lwm, muaj qee yaam qee yaam num nyob rua huv Vaajtswv lub pawg ntseeg yog peb tsi ceev faaj. Ceev faaj thib ib yog yug lub qhov ncauj. Yog yus tsi xaiv lug lug has, yog yus has yus tsi xaav ua ntej, yooj yim has tau qaug lwm tug los